Республикӕйы сӕргълӕууӕг ма бабӕрӕг кодта сфӕлдыстадон лаборатори «Портал». Абон йӕ дуӕрттӕ байгом кодта Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ӕмӕ республикӕйы уазджытӕн. Сарӕзтой хиконд дзаумӕтты равдыст. Хуыздӕр ӕрмдӕснытӕ дзы равӕрдтой сӕ куыстытӕ. Уӕлӕдарӕс, ирон национ ахорӕнтимӕ, зӕрингуырдты куыстытӕ, сувениртӕ, иронау чи дзуры, ахӕм хъазӕнтӕ. Уыди сӕ балхӕнӕн дӕр. Ӕрмдӕснытӕ дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой ӕрбацӕуджыты фарстатӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын сфӕлдыстадон армукъа фадат дӕтты сӕ продукциимӕ адӕмы базонгӕ кӕнынӕн. Уазджытӕ абон дӕр уыдысты дзӕвгар. Се хсӕн нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ дӕр. Цымыдисагӕй цы федта, уый тыххӕй радзурдзӕн йӕхӕдӕг. Ивгъуыд азты зындзинӕдты, фидӕнмӕ фӕндты ӕмӕ абоны бонмӕ цы ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд къухты, ууыл дзуры республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав порталы архайджытимӕ. Абон уый бацархайдта ӕрмдӕсныты равдыст хиконды. Вот здесь получается открытый кинотеатр и по совместительству сцена, на которой проходят разные квартирники, мероприятия. Те мероприятия, которые вот, ну, не смотрелись бы со сцены, и, а в более домашней обстановке делать вот такие какие-то камерные концерты. Сфӕлдыстадон лаборатори порталы архайджыты руаджы армукъа арӕзт вӕййы алы ӕртӕ мӕйы. Ам сӕ къухтӕй конд дзаумӕттӕ равдисынц Ирыстоны курдиатджын фӕсивӕд. Битарты Вячеславы цымыдис кодтой сӕ кусты сусӕгдзинӕдтӕ. Голмаркова и Джанаева. Мастерская? Да, вы выделили средства на это помещение. Благодаря вам. А помещение понятно, а внутри чем есть как самое, оборудование? Она, да, есть оборудование, машины. Она там работает. Одна? Да, одна. Ацы хатт армукъайы сӕ куыстытӕ ӕрывӕрдтой ӕртын ӕрмдӕсныйӕ фылдӕр. Равдыстой хъӕдӕй, цармӕй ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон ӕрмӕджытӕй конд дзаумӕттӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм армукъатӕ сын фадат дӕттынц сӕ продукциимӕ адӕмы базонгӕ кӕнын. Уыдон дӕр сын аккаг аргъ скодтой. Ӕрмдӕсныты куыстытӕ уыд балхӕнӕн дӕр. Германи цӕрун ӕма интернети аллихатт федтон, мӕ портали ес ачи ярмарки. Ӕма ну, нур ӕрцудан ма ӕртӕ къуӕрей размӕ Альберти хӕццӕ ами адтӕн, ма ӕндӕр биччеути хӕццӕ Ацӕмӕзаур ӕма Махари хӕццӕ дӕр ами фембалдан. Ӕма мӕнӕн ма загътонцӕ алли анз цуппар хатт уот еу бӕрӕгбон скӕнӕн. Ӕма мӕнӕн ма загътонцӕ мӕйи кӕронмӕ дӕр суодзӕй уотчи бӕрӕгбон. Ӕма ӕз дӕр загътон, е мадта ӕз дӕр ӕрцӕуидан. Федтон, ӕрцудан ӕма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй. Ӕз берӕ уарзун мӕ наци къохи косӕг идитӕ берӕ уарзун ӕма хуарз ӕнцӕ, дзӕбӕх ӕнцӕ. Мӕ ачирауӕн дӕр хъӕбӕр рӕсугъд ӕй. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фидӕнмӕ фӕндтӕ дзӕвгар ис. Сӕ сӕйрагдӕртӕй иу армукъайӕн сӕрмагонд бӕстыхай саразын. Ахӕм курдиатимӕ бахатыдысты Битарты Вячеславмӕ. Уый ныфс бавӕрдта фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын. В центре города необходимо создавать арт-пространство для того, чтобы это все можно было там выставлять. А как создать арт-пространство? В парке можно, реально, абсолютно. Мы уже предлагали 30 раз, и нам 30 раз отказали. Не, ну давай договоримся. Вот вы же здесь еще раз, ты их собрал, поговори с ними, потому что она на проспекте хочет, ты в парке хочешь. Определитесь где. Но только так, чтобы это было и с точки зрения интересов города и гуляющих на проспекте и так далее. Битарты Вячеслав фӕсивӕды куыстӕй разыйӕ баззад. Загъта, Цӕгат Ирыстоны бирӕ курдиатджын фӕсивӕд ис ӕмӕ сын ӕмбӕлгӕ уавӕр саразын у хицауады хӕс. Ууыл ӕнӕмӕнг кусдзысты. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Сороты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ.